ti okrenula kuhat kavu? Pa jesam, taman prije nego si ti došao. Ma pusti sad, ajde, sidi ovdje. Ja bi radi da si sad tu kraj mene. Evo me, tu sam. Više nikud ne idem. Ja bi ti sad najradije zatvorila oči i prespavala sve ovo. Nemaš pojma kako mi je grozno gledati Laru, kako se muči. Jadnica. Mora da je strašno. To je najgora bol koja postoji. Hoćeš da idemo tamo? Ja sam ti prije ure vremena došla s Karmina. Lara nije tila s nikim pričat. A možemo poći na večer ako hoćeš. Kako god ti želiš, nije problem. Slušaj me, ja znam da je ovo sve užasno i da patiš i zbog Lare i zla i... Ne, ali želim da znaš što god ti treba. Ja sam ovdje, u redu? Hvala ti. A da nam ja ipak skuham kavu, a? Ja bi radije da me zagrliš. Kike, Šura, ne moraš se dizat. Ne moraš. mislila sam svi su otišli pa da se pomolim u miru. A to je za malog Jakova, jer da? Za Jašu i za Laru pogotovo. Jadna dica, Bože sačuvaj. Šta može? A mogu li i ja s tobom? Naravno, Šura. Ajde. Na Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvaljen Isus. Navijeke. A misa vam počinje tek za 2 ure, ako ste mislili... Nisam došla zbog misija. Aha. Nego? Ja sam Lara. Lara Zlatar. Znam, sjećam se, Lara. Htjela sam vas pitati, jel bi mogla ostati kod vas? Kako to mislite ostati? Sestro, ja moram naći svoj mir. Mislim da bi ovdje to mogla. Ako vam smetam, otići ću. Ne. Vrata Božje kuće su svima otvorena. Možete ostati koliko god tribate. Hvala vam. Što samo unutra da pogledate malo kako... Evo, ostaću još malo ovdje pa ću doći. Kako god želite. Ja ću biti unutra.
Veštitić plavi kao marinera, potuni zlatni kao pravega, a tebe nema, a tebe nema, zora te skriva, blida kaj a tebe nema, a tebe nema, zora te skriva, blida kaj Nisi valjda i kuvala? Nisam. Znam da nije danas neki dan za slavlje, ali svejedno ja i ti možemo popiti čašu vina. A nećemo nikog uvriditi. Samo za šta ćemo pit? Pa jesam li još uvijek tvoja cura? Cura? Ne znam baš. Kako ne znaš, pa bez obzira na to što ti Ogi reka istinu i što ti reka da ja i on nikad nismo bili skupa. Bez obzira na to nisam siguran da želim da mi budeš cura. Nego? Nego bi ti ja da mi budeš zaručnica, žena i naravno moja principesa. Mogu? O Bože, mislila sam da ću te čekat cijeli život. a nigdi sreće, nigdi tvoga smija. Fali mi jučer, fali i sutra, jer tebe nema, nema, tebe nema, zora te skriva, blida kaj jer tebe nema, nema, tebe nema, zora te skriva, blida kaj zora te skriva, blida kaj Kako si zna? Zato što te čujem, Bar. Uvijek si samo htjela ti to, ali ne. Samostalno. Jera mi je rekla da razgovaram s Bogom. Da će on uslišat moje molitve. Ja stvarno vjerujem i doći. Vratit će mi Zlaju. Ako je Zlaja živ, ja ću ti ga vratiti. Ja ovo moram napraviti. Znači, to je stvarno to. Ostaješ ovdje.
Lara. Čekat ću te koliko god treba. Koliko god treba da mi se vratiš. Nemoj. Neću se predomisliti. Kad se opet rodim, ja ću isto, jer bolje, jer vrime obiže vjernje, nam samo ljubav ostaje, jer vrime obiže vjernje, nam samo ljubav ostaje. Vrata raja i otvoricame, kontra tramuntane, dige moji svi, dige lice od smetnu žarice, diše nebo same, tebe providi, čuvaj same pokraj sebe. Hajde to jednakove. Molim te. Ovo nije kraj. Jer boje, jer vrime obiže vjernje, nam samo ljubav ostaje. Jer boje, jer vrime obiže vjernje, nam samo ljubav ostaje. Vrata raja i otvori zame, kontra tramuntane, dige moji svi, dige lice od smetnu žarice, diše nebo same, tebe providi, čuvaj samo Ovo nije kraj. pokraj sebe misto. S Bogom. Neka je udisno, kad se opet rodim, ja ću isto, jer boje, jer vrime obiže vjernje, nam samo ljubav ostaje, jer vrime obiže vjernje, nam samo ljubav ostaje, jer vrime obiže vjernje, samo ljubav ostaje. Divno je ovdje, a, sine? Ovo je naš pravi mali raj.